Shalom dan puji Tuhan saudara atas kebaikan Tuhan pada setiap kita. Sehingga pada minggu ini saudara kita boleh bersama lagi di dalam ringkasan pelajaran sekolah sahabat. Pelajaran yang ketiga yang bertajuk Cerita Latar Belakang Mukadimah. Untuk memulai pelajaran kita saudara, mari kita berdoa. Bapa Syurgawi, terima kasih atas kebaikan-Mu karena bersama dengan kami sementara kami mendengar mempelajari pelajaran sekolah sahabat kami pada minggu ini. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Sekali lagi saudara, tajuk sekolah sahabat kita, cerita latar belakang Mukadimah. Yang menjadi pertanyaan, apa inti sebenar buku Injil Yohanes yang mau disampaikan oleh penulisnya? Di screen saudara ada ayat-ayat Alkitab yang pastinya boleh membantu kita di dalam mempelajari pelajaran sekolah sahabat kita pada minggu ini. Ayat hafalan terdapat dalam Yohanes 1 ayat 1 versi Borneo. Pada permulaan sudah wujud firman, dan firman itu bersama Tuhan, dan firman itu ialah Tuhan. Yohanes tidak merujuk kepada keadaan kelahiran Yesus. Dia berpuas hati untuk memberitahu kita bahwa Yesus telah menjelma menjadi manusia. Tapi sebelum itu, dia memberitahu kita tentang perah kewujudan Yesus yang dia tampilkan sebagai Logos, yaitu firman, pencipta. Di dalam mukadimah kitab Injil Yohanes, kita melihat Yesus sepenuhnya ilahi dan manusia sepenuhnya. Allah yang dinyatakan kepada manusia, cahaya murni yang bersinar di dalam kegelapan dunia ini. Cahaya yang diterima oleh sesetengah orang dan ditolak oleh sebahagian orang yang lain. Hari ini, cahaya ini terus bersinar di dunia. Adakah Anda menerimanya? Adakah Anda bersama dengan Yesus? Pelajaran minggu ini akan bermula dengan mukadimah prolog Yohanes 1 ayat 1 hingga 18 dan merangkumi tema utamanya. Di screen saudara adalah tajuk-tajuk yang kita akan bincang di dalam pelajaran sekolah sahabat kita. Kita masuk di tajuk yang pertama, yaitu pada permulaan Logos Ilahi. Yohanes 1 ayat 1 hingga 5. Nah, apa yang dimaksudkan Logos Ilahi ini? Yohanes 1 ayat 1. Pada permulaan sudah wujud firman, dan firman itu bersama Tuhan, dan firman itu ialah Tuhan. Yohanes bermula dengan mengisytiharkan 4 kebenaran asas tentang Yesus yang adalah firman. Yohanes 1 ayat 1 hingga 3. Perah kewujudannya, yaitu pada permulaan. Keintimannya atau keakrabannya dengan Bapa bersama Tuhan. Ketuhanannya, dia ialah Tuhan. Kuasa kreatifnya, segala sesuatu dijadikan melalui dia. Percanggahan yang nyata antara dua kenyataan ini ialah jelas. Adakah dia bersama Tuhan atau adakah dia Tuhan? Mari kita analisa teks Yunani secara tata bahasa. Kata kerja itu bersama tov seperti yang ada di screen, yaitu ialah Tuhan. Petunjuk itu mentakrifkan entiti konkret seseorang yang dipanggil Tuhan. Yesus itu bersama Tuhan Bapa. Yang kedua, yaitu Tuhan, ialah firman. Ia menyatakan sifat ilahi pada Yesus. Dia adalah Tuhan. Begitu juga dikatakan bahwa dia menjadi daging. Yohanes 1 ayat 14. Dengan petunjuk yang pasti menyatakan sifat manusianya, yaitu dia adalah manusia. Dari kekekalan dahulu, Tuhan Yesus Kristus adalah satu dengan Bapa. Dia adalah gambar Tuhan, gambaran kebesaran dan keagungannya, sinar kemuliaannya. Desire of Ages, muka surat 19. Di screen saudara, 2 pertanyaan yang kita boleh bincang di dalam kelas-kelas sahabat. Kita masuk di tajuk yang kedua, yaitu firman itu menjadi manusia. Nah, yang menjadi pertanyaan, bagaimana firman itu menjadi manusia menurut Injil Yohanes? Yohanes 1 ayat 14, firman itu menjadi manusia dan hidup dalam kalangan kita. Satu lagi perkataan Yunani yang mesti kita ingat ialah perkataan yang Yohanes gunakan untuk merujuk kepada Yesus dalam mukadimahnya, seperti yang tertera di screen. Terjemahannya ialah firman. Yesus adalah firman. Firman apa? Ayat pembuka itu sendiri mengingatkan pada perkataan pertama dalam Kejadian. Pada mulanya Tuhan menciptakan. Dan bagaimana Tuhan menciptakan? Dengan firman. Perjanjian Baru berulang kali menegaskan bahwa Yesus adalah pencipta semua yang wujud. Dia adalah firman yang memberikan bentuk dan kewujudan pada seluruh alam semesta.
Yohanes 1 ayat 1, Kolose 1, Ibrani 1. Nah, dalam perjanjian lama, pencipta menyatakan keinginannya untuk tinggal di antara kita. Kini, pencipta melakukannya dalam bentuk fisikal. Dia diam di antara kita secara harfiah, mendirikan kemahnya di antara kita. Tuhan yang Maha Kuasa meninggalkan syurga dan menjadi makhluk yang tidak berkuasa. Mengapa? Karena Dia sangat menyayangi makhluk yang tidak berkuasa ini, yaitu kita, sehingga Dia mahu membebaskan kita daripada dosa dan memberi kita masa depan bersamanya. Dan di skrin kita ada 2 pertanyaan yang kita boleh bahas bincang di dalam kelas-kelas Sabat. Kita masuk di tajuk yang ketiga, yaitu dengar atau tidak mendengar firman itu. Yohanes 1 ayat 9 hingga 13. Apa akibat jika mendengar dan tidak mendengar firman itu? Menurut Injil Yohanes. Yohanes 1 ayat 11 hingga 12. Dia datang kepada miliknya sendiri, tapi miliknya tidak menerimanya. Namun demikian, Dia memberikan hak menjadi anak Allah kepada mereka yang menerimanya dan percaya dalam namanya. Pada mulanya, dunia dikelilingi oleh kegelapan fisikal. Kejadian 1 ayat 2. Kemudian, Tuhan melalui firman-Nya menerangi dunia secara fisikal, memisahkan terang daripada kegelapan. Sekarang, Tuhan sendiri dalam diri Yesus, yaitu firman, datang ke dunia yang dikelilingi oleh kegelapan rohani untuk meneranginya dengan terangnya. Tetapi dunia yang Dia ciptakan tidak mengenal Dia dan tidak mahu diterangi oleh Dia. Yohanes 1 ayat 9 hingga 11. Namun tidak semua orang menolak cahaya itu. Ada yang menerima Dia dan menerima Dia sebagai juru selamat mereka. Berita baiknya ialah kepada semua yang menerima Dia, dan kemudian kita semua yang percaya kepadanya hari ini. Dia memberikan kita anugerah yang indah untuk menjadi putra dan putri Tuhan. Di skrin Anda ada 2 pertanyaan yang kita boleh bahas atau bincang di dalam kelas-kelas Sabat. Kita masuk di tajuk yang keempat, yaitu tema muncul semula, yaitu kepercayaan atau ketidakpercayaan. Yohanes 3 ayat 20 hingga 21. Orang yang berbuat jahat benci akan cahaya dan tidak mahu mendekatinya, karena takut perbuatan jahatnya terdedah. Tapi orang yang berbuat benar meratapi cahaya, supaya jelas bahwa perbuatannya dilakukan melalui Allah. Dalam Injil Yohanes, pembahagian bangsa manusia kepada 2 kumpulan besar adalah jelas. Mereka yang menerima dan mereka yang menolak Yesus. Mereka yang menerima, mereka tidak dihukum. Mereka datang pada terang. Pekerjaan mereka dilakukannya dalam Tuhan. Mereka menerima terang. Mereka menjadi anak-anak terang dan tidak berada di dalam kegelapan. Seterusnya, mereka yang menolak, mereka akan dihukum. Mereka tidak datang pada terang. Mereka tidak mahu perbuatan mereka didengar. Mereka dibutakan. Mereka akan dihakimi kena penolakan mereka. Yohanes 12 ayat 48. Dan di skrin Anda ada 2 pertanyaan yang kita boleh bincang di dalam kelas-kelas Sabat. Kita masuk di tajuk yang terakhir, yaitu tema muncul semula, yaitu kemuliaan. Nah, bagaimana Injil Yohanes menceritakan kemuliaan Tuhan Yesus? Yohanes 1 ayat 14 bagian B. Kita telah melihat kemuliaannya sebagai anak tunggal yang datang daripada Bapa, penuh dengan kasih kurnia dan kebenaran. Apakah kemuliaan Yesus? Yohanes 17 ayat 5. Pertama sekali, kemuliaan atau kehormatan yang dinikmatinya bersama Bapa sebelum berinkarnasi, dan Dia peroleh kembali setelah kenaikannya. Yohanes 1 ayat 14. Kedua, kemudian menjadi manusia. Kemuliaan yang tidak dihargai pada masa itu ialah manusia, tetap dilihat dengan kekaguman oleh syurga. Yohanes 12 ayat 23-34. Ketiga, kemuliaan pada salib. Di atas kayu salib, Yesus mencapai kemuliaannya yang terbesar karena Dia menunjukkan tanpa diragukan lagi kasih Tuhan kepada semua makhluknya. Di atas salib,
Yesus dimuliakan oleh Bapa dan Bapa dimuliakan oleh Yesus. Semua ketuhanan mengambil bahagian dalam pengorbanan tertinggi yang dibuat untuk manusia. Di atas salib, Yesus dimuliakan oleh Bapa dan Bapa dimuliakan oleh Yesus. Semua ketuhanan mengambil bahagian dalam pengorbanan tertinggi yang dibuat untuk manusia. Di screen kita ada dua pertanyaan yang kita boleh bawa di dalam perbincangan kelas-kelas sahabat kita. Pena inspirasi juga menjelaskan, tetapi sementara firman Tuhan berbicara tentang kemanusiaan, Kristus ketika di bumi ini, ia juga berbicara dengan jelas mengenai pra-kewujudannya. Firman itu wujud sebagai makhluk ilahi, malah sebagai anak Allah yang kekal dalam persekutuan dan kesatuan dengan Bapa. Tuhan Yesus Kristus, Putra Tuhan yang ilahi, wujud dari kekekalan, seseorang individu yang berbeza, namun satu dengan Bapa. Dia adalah kemuliaan surga yang melampaui batas. Dia adalah komandan kepada seluruh warga surgawi dan penghormatan para malaikat diterima olehnya. Terdapat terang dan kemuliaan dalam kebenaran bahwa Kristus adalah satu dengan Bapa sebelum asas dunia diletakkan. Jadi saudara, dari pelajaran sekolah sahabat kita pada minggu ini kita boleh menyimpulkan. Pertama, Tuhan Yesus Kristus, Putra Tuhan yang ilahi, wujud dari kekekalan. Seorang yang berbeza, tapi satu dengan Bapa. Dia adalah kemuliaan surga yang mengatasi segalanya. Dia adalah panglima makhluk surgawi dan penghormatan tertinggi daripada malaikat diterima olehnya sampai haknya. Ini bukan suatu perampasan terhadap Tuhan. Yohanes berbicara tentang Yesus dalam peranannya sebagai pencipta untuk menekankan bahwa Yesus adalah firman yang kekal yang mempunyai kuasa dan otoriti yang sama seperti Tuhan dalam mencipta segala sesuatu. Ini menunjukkan bahwa penciptaan adalah asas yang penting dalam semua teologi karena ia menekankan kebesaran dalam kuasa Tuhan serta hubungannya dengan manusia dan dunia. Memahami penciptaan dengan betul seperti yang dinyatakan dalam kitab suci adalah penting karena ia memberikan pandangan yang betul tentang asal-usul alam semesta dan manusia, serta tujuan kehidupan. Ini juga membantu kita mengenali identiti Yesus sebagai Tuhan yang mencipta dan menyelamatkan. Kecuali Tuhan yang kekal itu masih di atas salib, maka nilai dan kuasa penebusan salib akan hilang. Pengorbanan Yesus akan kehilangan makna sepenuhnya jika hanya makhluk, yaitu manusia biasa yang bergantung padanya. Karena penebusan dosa memerlukan korban yang sempurna dan kekal yang hanya boleh dilakukan oleh Tuhan itu sendiri. Yohanes berbicara tentang Yesus dalam peranannya sebagai pencipta untuk menekankan bahwa Yesus adalah firman yang kekal yang mempunyai kuasa dan otoriti yang sama seperti Tuhan dalam mencipta segala sesuatu. Ini menunjukkan bahwa penciptaan adalah asas yang penting dalam semua teologi karena ia menekankan kebesaran dalam kuasa Tuhan serta hubungannya dengan manusia dan dunia. Memahami penciptaan dengan betul seperti yang dinyatakan dalam kitab suci adalah penting karena ia memberikan pandangan yang betul tentang asal-usul alam semesta dan manusia, serta tujuan kehidupan. Ini juga membantu kita mengenali identiti Yesus sebagai Tuhan yang mencipta dan menyelamatkan. Kecuali Tuhan yang kekal itu masih di atas salib, maka nilai dan kuasa penebusan salib akan hilang. Pengorbanan Yesus akan kehilangan makna sepenuhnya jika hanya makhluk, yaitu manusia biasa yang bergantung padanya. Karena penebusan dosa memerlukan korban yang sempurna dan kekal yang hanya boleh dilakukan oleh Tuhan itu sendiri. Jadi saudara, sekian saja ringkasan pelajaran sekolah sahabat kita pada minggu ini. Semoga ini boleh menjadi berkat kepada sesama kita. Kita berdoa. Bapa Surgawi, terima kasih karena bersama dengan kami sementara kami mendengar, mempelajari pelajaran sekolah sahabat kami pada minggu ini. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin.